Ntawm no yog peb ib tug kwv tij Hmoob lub tsev ua av ci na. Kuv yuav coj peb mus saib lawv ua av ci nyob rau qhov no hais tias ua li cas rau li cas yom. Lub no yog peb ib co kwv tij Hmoob lub, cov kwv tij Hmoob lub tos av ci na, nws kuj muaj cov tub neeg ua av ci rau nws coob kawg. Cov tsev no yog nws cov tub ua hauj lwm ua av ci rau nws cov tsev na, cov tsev me uas raws li nej pom no yom. Cov tsev vov nqeeb lauj, tej tsev xov ntxaij me no ces yog nws cov tub teg tub tawm cov tsev nyob xwb na. Cov ob lub pob tim no los yog tib si na. Ob lub tim no los yog tib si. Yog kuv mam coj peb mus saib ntxiv na. Saib tom ntej ntxiv kuv mam coj peb mus saib kom ze ze kiag. Cov no yog cov av ci na. Lub saum no yog lub tsev av ci uas lawv hlawv na. Lawv hlawv tau ces lawv coj los tu teb pawg ntau li no na. Ntau tiag thiab na, hlawv na. Yog leej twg nyob hauv Nplog teb no xav ua tsev no tuaj yuav av ci ntawm lub tos av ci no lawv muag pheej yig xwb na. Thiab lawv hlawv tau zoo nkauj heev na cov av ci no. Nyob ntawm lub tos av ci no nyob rau ntawm lub zos no lawv hu zos Thaj Ngoj no na. Txoj kev nyob ntawm ntug choj Thaj Ngoj ntawm no. No, tej no tuaj saib av ci ntau tiag tiag. Loj loj xwb na. Nej cov ua hauj lwm no tag nrho muaj pes tsawg pua leej? Tsis ntau los? 50 tawm leej yom. Cov uas tsis muaj qhov no muaj ib lub li cas? Lub 600 yom. Ho cov muaj qhov ne? Cov uas muaj peb lub qhov xwb yog? Plaub lub qhov. Ces cov plaub lub qhov ces thiaj yog 350 yom. Ces 350 lawv xa ti nkaus chaw puas yog? Leej twg ua tsev na xom cai hu tau na, thiaj tau lub tos av ci nyob Thaj Ngoj no na. Ces ib qho tej qhov no es lawv yeej tum siab no puas haum los? Qhov no ces qhov lawv thauj pais muag tas tshuav no xwb yom? Cov no yog cov lawv coj mus muag tag nrho ne yom? Cov tum saum no thiab cov tsis yuav xwb yog? Txhob dim pa li. Nqus cua, cov pa taws rau tod lawm. Lawv ib zaug no, lawv ib lub taum no tsawg hnub thiaj thau lawm? Nej nyob phab nej ua pem xwb yom? Nej nyob no Hmoob coob los daum coob? Sib npaug xwb los? Nej ua ces 8 moos ua ces txog 11 moos los, 12 moos nej mam soj? Sawv daws rau siab ces laib sai, tsis rau siab ces laib qeeb xwb yog? Es lawv noj rauv taws rau hauv los? No ces thaum lawv tob ces lawv koom li no yom, tab sis ces lawv Lawv koom ib qho no, tab sis lawv koom ua haj loj loj, ua haj loj loj yam loj lub qhov yom. Ces lawv rauv taws no, lawv rauv taws yam ze ze lub qhov no yom. Ze ze lub qhov no ces lawv pawj qhov loo tiav yom. Ces tus uas nyob no tsij cov taws no rau kom cov av no kub, ces lub qhov tsua no nqus cov kub kub no mus yom. Ces thaum kub thiab kub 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 tuaj, tim lub cov pawg dub dub tias, tias thab hnim ne yom. Los pus xya cov av no thaum ntau tau cas, ces nws mam kis tau cov av. Kis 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 cov av ces thaum kis loj tuaj ces kub mus deb li pab mas li pem pem yom. Ces lawv muab qhov no rhuav tawm, muab qhov no rhuav tawm ces nws mam li kub mus los los no. Kub ncig no puag sab pem li. Ncig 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 ho cov nqa av los teeb no los nws muab nws ib pab ho cov nqa av tawm tawm lub taum no mus, nws muab nws ib pab ho cov ntaus nkag tim tim piaj dab tsi, cov khu av tid nws muab ib pab ho cov ntaus nyob hauv lub cav ho nws muab ib pab, ho cov xa rau lub tsheb loj loj tid nws muab nws ib pab. Yus yuav li ib tsheb kov los ntawm no lawv phwam tsawg lub? Ib mwj yom. Kev khwv noj tsis yooj yim kiag na, siv dag siv zog xwb na. Cov qhov av no los tseem tshuav ntau ho, cov tus ciaj rau no los tshuav ntau mus no na. Cov pem no yog lawv cov tsev so, ho lub tsev pem no yog lub tsev lawv puab puab cov av ci tawm los na, ho cov tiaj tiaj lawv pua cov xi mas ntawm no yog lawv thaum lawv muab cov av ci txiav tau ib lub ib lub zoo nkauj li no es lawv tsis tau coj los hlawv ces lawv coj los ziab tshav pem no kom qhuav rau, coj los kom qhuav tag ces lawv mam li coj los ziab, lawv coj los hlawv rau lub taus no no na. Tiam sis mas tam sim no cov caij ntuj nag es coj los ziab tsis laib lawv thiaj li tsis ua lawm, lawv thiaj tau so lawm no na. Ho pawg dub dub puag pem no ces lawv tias pawg thaj him no na. Thaj him yog pob zeb yom, dub coj los pus av ci kom coj los hlawv nws thiaj kub no na. Lub tsev no yog lub lawv puab cov av ci hauv tawm los mus na, lub cav zom av ci na. Lub tsheb no lub tsheb daus cov av, pawg av daj daj loj loj no yog pawg lawv daus coj los puab ua av ci na. Ho lub tsheb no yog lub uas thauj cov av mus muag na. Lawv muaj cov tsheb thauj no tsawg lub? Peb lub yom, plaub lub los? Cov loj loj no. Ces muaj peb lub loj yog, ob lub loj yom, ib lub 10 los ib lub 6 los yom. Ces nyob nab qhov luam no xwb ces lawv xa txhua qhov txhia chaw li. Ho taj khuam lawv thiaj tsis kam xa yog. Xa thiab yom. Ntawd mas kuv kawg, kuv xav nej tseem sawv daws nyob no ces kuv thiaj los thaij thaij na has. Ces yog mas. Ua kiag tau xyoo no xwb ces yuav tsum pais os. Thaum yuav pais ces yog tuaj hais kuv tias, Au, yij lauj, kuv tsis xav mus kiag lauj. Kuv nyuam qhuav ua kiag tau kuv tsev no lawm. Nyob saum lub tsev piam los mus, kuv tias, Xyov cas, qhov no lawv twb tsis yog tau, lawv tsis yog laij kom koj mus ne. Lawv hais muab rau koj xav xwb, muab rau koj xav seb kom yus kho yus tus kheej xwb na. Muab rau koj xav koj yuav ua hauj lwm ces koj pom kev kiag los koj tuaj hais koj pais. Koj pais ces lawv ua hauj lwm koj twb loj lawm. Ces ib hmos seb li cas rau. Tag kis kuv sawv lig thiab, hauj sam tib ntoo ntua kuv mam sawv. Ces yog kuv sawv tsees, poj niam xub sawv yog kuv sawv tsees xwb, nws pom kuv sawv ces nws cia tshawb tuaj. Tshawb tuaj ces nws nqa tau plaub yeeb os. Nws nqa tau plaub yeeb tuaj ces ua yij, plaub yeeb ib hauv ib pluag, ib pluag rau tej ub ntshe kuv ua ncaim koj los nyob ua ke, ntshe kuv yuav pais no tias kuv siab ntev, siab ntev mam nyob, mam nyob, mam nyob, kom paub ces ua siab ntev los no yus mam paub kawg. Yus tsis sib hum daum thiab kuv tsis sib hum thiab ntshe nyob tsis tau ntshe kuv yuav pais. Nrog cov daum no sib ceg thiab. Ib niag daum no thiab ob niag tsis sib hum na. Koj hais kiag los ces koj los koj txhob txwm hais kom kuv mob mob kuv siab, kuv los kuv hais kom mob mob koj siab thiab na yom. Ces mob kuv siab, kuv hais kiag los mob koj siab na. Ces yog tias ob tug no tsis sib hum lawm, ces yog pais los ces yog pais xav. Ces yog ob tug nyob ua ke los tsis yuav nyuaj los, ces ob niag thiaj pais thiab os. Ces nyuam qhuav pais tau ob hlis no xwb, nyuam qhuav tseg tau ob nyuag hnub no yog tsis tau tuaj thiab xwb. Yog khiav mus los yeej tseem tuaj saib neb thiab yom. Nws tsis tuaj pem roob vaj no, tab sis ntoo no tid nws nqes tid los xwb os. Tau ob peb hnub no tias nws mus ua hauj lwm rau qhov twg, yuav nyiaj hli. Nws mus xim caj, nws mus cog av liab rau lawv na. Mus cog av, niag nag hmo tuaj, ob niag niam txiv nrad, niag niam tais yawm txiv tuaj tias, ob niam txiv daus tuaj tham, nws cauv av kom tau ib hlis ib hlis los ib hlis ob lab suab no. Mas nws ob niam txiv daus twb tham, nws tham rau txiv daus tias nws cauv kom txog 15 hnub, ces kom lawv muab ib lab thiab nws muab nws lub tub yeej muag yim xeem rau nws rov qab los, rov qab mus pem tsev no. Qab mus pem tsev no. Qab mus pem tsev no, mas nws tseem tsis tau tuaj mas kuv tsis tau noog mas xyov tseeb los dag na. Ces nws mus cauv av los nws tsis luab li, mus mus tau peb hnub tsis luab ces nws coj ob niag ntxhais mus pab nws thiab. Txog 15 hnub tau ib lab ces muab kiag lub tub yeej muag thiab ces 10 lab na. Ces nws yuav rov qab xwb no yom. Tias nyob, phob los twb pais lawm tau muaj 15 hnub, tsis pom los thiab ne. Neb nyob qhov twg tuaj tsis tau nug na? Deb los? Tsis tau tuaj li lawm. Hnov hnov thiab mas, hnov hub no kuj hnov hnov thiab kawg. Ces neb twb tuaj tau tsawg xyoo no? Tsib xyoos yom. 50 phav ces txog Meej Hoob, ces Meej Hoob lawm nrad ces tseem yog 13 phav thiab. Neb kuj txiav txim siab tuaj deb kawg kiag thiab. Niam laus li tub tuaj nyob nram Liab ua hauj lwm ces nws cia yuav poj niam nrad ces nws tos nws niam thiab nws txiv los nrad ces tuaj nram lawv ces cia los nyob no. Nyob no thiaj li tsis lab tiv tshav tiv nag li pem zos. Tab sis mas ua kuv hais cov daum ua tas noj tas nyuaj thiab os. Zoo li peb nyob hauv vaj hauv tsev, nyob hauv zej zog loj, nyob mas noj, mov noj mas yus muaj txhab no yom. Qhov no ces koj noj tom tab laj xwb os. Yog. Koj nyob hauv tsev ces koj yuav noj los koj tu qaib tu npua ne. Yog. Ces tsis tshua nyuaj yus. Qhov no ces tsaus ntuj sab ntxov los tom tab laj, tsaus ntuj sab ntxov tom tab laj, nyuaj kawg thiab os. Teb chaws ntawm no zaub los kim yam nqaij, nqaij kim yam zaub, ua tsis txaus noj li tiag. Peb mas ua li ob hnub nyuam daum no nyuam qhuav mus los hais ua peb ib lus nqaij no nyuam qhuav ib lus nqaij nyuaj yog 30 phav xwb mas tas no yog 85. Tiag. Nyob ntawm no mas nqaij nyuj yeej kim dua tiag. Peb ces nqaij nyuj nyuam qhuav yog ib lus 30 phav, 35 phav xwb. Tab sis nyob pem zos mas tsis tshua laib noj nqaij rau qhov ntev ntev nws thiaj tua ib zaug ne. Ho qhov no sis noj hnub twg laib hnub ntawd no lawm. Tab sis mas nyob toj siab yeej tsis tshua muaj chaw khwv nyiaj thiab. No ces txhua pluag mov yuav tsum yog nyiaj xwb thiaj li tau noj. Tsaus ntuj sawv ntxov tav su los kawg nkaus yog tub no xwb mas tub dab tsi neeg los nyob puag thaum me me los nim no tub loj tub tuaj nrog lawv nyob. Lawv cem tias tub noj loj tub noj ntau no ces tsis hum li thiab. Nyias thiaj nyob nyias, tub thiaj nrog lawv nyob lub tsev ntawd ces nyob nyob tsev ntawd ces niag nyob niag phooj ywg nyob nyob tsev ntawd mus yuav yeeb ces nws mus raug lawv txhom thiab ces so lawm. Ces tub thiaj nyob ib leeg ces nim no ib niag thiaj tuaj nrog tub nyob no xwb, tub tsis sib hum ne. Tub mus nrog dab xas nkawd nyob noj pluas puav nkawd kuj cem thiab. Noj pluas puav ces niag txiv mas tsis hais cas mas niag niam yog niam tshiab ces niag niam tias, kuv me nyuam coob luaj haj tseem pub xeeb noj thiab, pub xeeb noj thiab ces koj yoo no thiab. Dab xas thiab dab xas tsis pom qab hais cas tab nim no mas nws loj mas nws ua tau nws noj mas nws tsis tshua noj lawm thiab. Nim no ua kuv hais nws txhob mus tsev, nws niam txhob tuaj tos nws, nws txhob mus tsev, txhob mus thab nws sab nws ces ua ces tais pluav ntawd ces nws nyob nws no mas tuab heeb. Ces nws mus nrad ces nws mus thab nws sab ces los thiab ces nws rov qab tuaj nyob ces nrog nws ob txiv neeb nyob tau ib nyuag ntu ces yuav tsis sib hum qhov no ces dab txiv neeb mas kuj tsis hais cas thiab tab nyab kuj cem cem, nyab kuj cem cem tias, yog qhov twg yus muab cia ib ntsis los muab noj tas, mov mas ntau, nws muab noj tag huv, tub mas noj loj tshaj, cem cem no thiab. Yus tau zog thiab. Twb tsis yog ua txhab ua phawv ntim os tab niag ua zog noj no xwb ces noj ntau me ntsis ces tsis yog lawv xya thiab lawv tsis nyiam thiab na. Yog tias ua li yawm txiv txawj hais los yus muab ntim tau ib niag kawm ev lawm no mas thiaj li thiab, twb ntim tsis tau ntim hauv plab xwb tab mas niag ua zog noj no ces niag koj rho nyiaj los khib khib koj, kuv rho nyiaj khib kuv ces tsis txhav rho nyiaj mus mus ces ua me me xwb ces tsis txaus noj. Ces yog yus noj yus tseg me ntsis, lawv los muab noj tas ces ho tias lawv muab noj tas lawm no ces cem cem thiab tsis yog lawv. Ua hauj lwm hnyav no ces yus twb yuav noj kom rau thiab muaj zog ua ne, yus noj tsis txaus zog ces ua tsis tau hauj lwm thiab no. Nce av li, hnub no nce cov av me no na, mas lawv cuam peb lub tuaj no mas tham ma das os. Cov no no mas lawv cuam peb lub ib yam tab sis mas cov no hnyav, tseem hnyav dua cov no. Yog cov tod na, cov av ciaj tod lawv cuam tsib, lawv rawv tau tsib lub lawv kuj cuam tuaj, lawv rawv rau lub lawv kuj cuam tuaj ces yus tsis khuam ces lawv cuam tuaj yus rawv ntsis xwb ntag. Hnyav heev ne. Cov tom no mas ib lub ib lub tawm lawm. Cov tod tsis khoob qhov ne yom? Tsis khoob, cov tod ib lub ib lub tawm lawm. Ib lub peb los yog ib lub peb kij os. Ces lawv cuam, lawv nthos laib tsawg lub cuam tsawg lub tuaj li. Tsib lub kuj cuam tuaj, lawv nthos laib rau lub xya lub lawv kuj cuam tuaj, lawv nthos laib ob lub peb lub lawv kuj cuam tuaj no. Ces yus tsis khuam ces xa yus siav sim hauv xwb. Yog yus tsis khuam lawv cuam tuaj ces yus av nrov toog hauv las khas tsheb xwb os. Cov mas hnyav tshaj os. Nim no ces tub los twb yog cov nce av tab sis cov nce av ne. Hnub no ob peb hnub no cov ntees ntaus av tsis muaj hauj lwm ua ces tsuav yog lawv ua tsheb ces sawv daws sib hu thiab. Ib lub 500 los? Ib lub 500 mas. Cov rau hauv no ces kuj 500 ib yam. Cov plaub hauv no ces thiaj yog no 300. Nej niam nyab neb tsis mus tsev as? Ua ntu puav rov qab mus tsev thiab mas. Ntu puav, ntu puav rov mus. Nyob tej no ces yeej tsis nyog nas li os. Neb tuaj nyob no ces kuv tib tug xwb na. Lawv tau no lawv tias Hmoob tub tub nkeeg Hmoob cav cav ncauj phem phem no lawv yeej tsis yuav Hmoob kiag, tus dab txiv neeb nkawd thiab wb xwb. Ces tshuav wb xwb. Dab xas los tshuav dab xas xwb. Wb ces haj yog niag thaub txawj hlawv av lawm, lawv hlawv hlawv dhau ob peb tswm av los lawv tsis txawj thiab ces lawv tsis xav yuav xwb os. Tiag tiag mas peb Hmoob mas nquag, peb nquag tab sis mas peb ua tsis tau qhov lawv cem no. Ho cov pub thawj no mas lawv nkees zog tiam sis mas lawv ua tau cem, lawv cem mus cas no los lawv tsis quav, lawv tsis teb li ces tas xwb no. Cem hnyav lawm ces lawv saib cem hnyav ces lawv tig hlo yus lus ces cov ntawd tsis paub li lawm. Yog. Hmoob tus twg tuaj nug tias yuav tuaj nyob no ua hauj lwm no los lawv yeej hais kiag hais kiag. Ua peb tsis yuav Hmoob, peb lub tom no yog Hmoob kawg tab sis mas Hmoob cav cav ncauj thiab Hmoob tub tub nkeeg peb tsis yuav. Tiag, hais txhua txhua yam ces yeej nquag xwb thiaj tau noj ho. Ua qhov twg los yog yus nkees ces yeej tsis tau noj li os. Ua liaj teb no los yog koj nkees yeej ua tsis laib yam ne. Thaum ua av ces thaum nyob tsis nyob no lawm, thaum ua ua ces tag hnub koj tsis tau phav li thiab. Yog. Tab yog tau suav tej mas, tau suav tau laj laj mas lawv, lawv khoo os. Yog. Lawv khoo ho tau hnub no mas lawv tsis khoo li. Lawv tsis khoo yus li. Koj ua me ntsis koj nkees ces sawv daws nkees ces tua cav phav phuam, phav phuam me ntsis so 30 nas this tej ua rau ua dua, koj cav ua, ua nyab laj thiab suav sawv tsis tau lawm. Koj ua tog tog koj txhob lam tua cav. Tsis txog moos tua ces tsis tau tua li xwb na yog. Txog moos tua ces koj tua lawv tuaj cem xwb no. Yus Hmoob koj ua ntsis nkees, 10 moos 11 moos nkees ces tua cav so me ntsis tso. Koj tsis so ces cov laub av los sab heev. Yog. Ces so me ntsis, cov nyob tid mas tham das os. Cov nyob tid tham das ces cov tid cov sab thawb cov av los tus cia ntawd yog. Thawb cov av los teeb ne. Cov ntawd ces tawm lug xwb. Yog. Cov tid mas nws nyob tid mas nws ho xab npais, xab npais os. Es cov tsev lawv nyob no yog yus tuaj nyob yus ua yus los yog lawv niag tswv ua los? Lawv yuav ub yuav no yus ua xwb. Ces niag tus tswv av no, tswv tau av no nws yuav cov xyoob cov ntoo los ces yus mam ua yus yom. Yus tuaj nyob ces tsev piam tas ces yus tuaj nyob ntev ntev xyoo ces piam tas ces yus lawv yuav los ces yus ua yus. Lawv kuj muab nyiaj rau yus mus noj txog li ib xeem ob xeem ntawd thiab. Ces nej nyob no nej dej fais tej ces siv ywj siab tsis laib them nyiaj tej los tsis laib yom? Huam nab mas ntaus av thiab tej ntag no ib hlis nws them 25 lab. 25 lab na yom? Dej fais xwb na yom? Ob niam txiv li wb no na ces vov cov ntuj nag tuaj ces vov cov av, cov khu av no ces vov plaub khu. Vov cov khu av no ces vov plaub khu ces nim no ntuj nag li no ces lawv faib peb zaug txhuv. Ces ib zaug no ib leeg tau 600 lus xwb tub os. Ces ob leeg vov cov khu av, cov khu pua av na. No ces muab cov phas yas no mus vov, muab nim no muab av tas lawm es muab phas yas tas cia xwb os. Es ob niam txiv ces vov plaub khu, tub ib leeg tub vov ob khu. Vov cas ho laib vov na, vov kom txhob, vov kom av txhob lwj, txhob lwj. Yus cov phas yas dub lawm no coj los vov. Ntawd mas vov cov av thaum uas yus ntaus laib tshiab pem coj los tum cia na yom? Ntaus laib tshiab pem coj los teeb cia kom tshav ntuj ziab kom nws qhuav, nws qhuav dawb paug ces coj los nkag tau hauv no hlawv. Tej hmo yog ntuj nag ces tej hmo yog tshav tshav ntuj qaim qaim hli ces kuj tsis vov. Tej hmo ntuj tsaus tsaus ces vov huv. Ces yeej vov txhua txhua ntuj nag ces yeej vov txhua txhua ntawd. Cov qwj tau ob hmo peb hmo lawm tsw lwj tsis xav noj.